Do you feel the vibes? Ini SSD tipe RX7 256 GB, lebih cepat daripada HDD ini. Dan ini HDD di covernya. Oke, mari kita pasang. Di dalam sini ada baut satu lagi, itu tempat bautnya CD-ROM. Supaya bisa dilepas, kita buka dulu bautnya, kita congkel-congkel sedikit. Mau dicongkel juga agak susah, tarik pelan-pelan ya. Oke, ini dia CD-ROM yang akan kita ganti nanti sama SSD yang tadi. Ini covernya sama, ini covernya HDD. Ini di sini kita masukkan nanti. Oke, kita letak dulu, kita buka ya. HDD ready. Ya, ini dapat obeng sama ada bautnya, obeng kecil. Nah, ini dia. Ini bautnya dapat berapa ini? 4, kayak 4 ya. Bautnya 4, obeng 1. Oh iya teman-teman, ini ukurannya 12,7 mm. Selanjutnya kita pasang SSD ini ya, di cover HDD QWERTY ini. Pastikan SSD di portnya itu rapat. Kalau tidak rapat, takutnya nanti SSD nya tidak terdetek. Kemudian ini besinya ini kita buka, kita lepaskan, kita pindah ke cover HDD tadi.
Nah, setelah kita pindah ini juga kita pindah nih yang penutupnya. Nah, kalau yang ini nggak ada baut ya, kita tarik aja pelan-pelan, dia aja pengait aja, tak ada baut. Ini juga kita lepaskan, kita pindah. Nah, kalau pakai yang penutup ini nanti waktu dimasukkan ke casing laptopnya nyangkut ya, tak sama. Nah, ini kita pasang, sesuaikan aja. Oke, sudah terpasang. Tinggal pasang SSD-nya di tempat CD-ROM yang kita buka tadi, dan jangan lupa tutup cover HDD sama RAM.